Hello, hello. Leitung bup a om Zomi a kuamah peuh, online tua live a hong ente na hi zongun, a kuamah peuh Merry Christmas. Topa Jesu hong suah lungdamna a kuamah peuh tungah hong tung kim ciat ta hen ci-in ah a masa in ah lungdam thu hong pulak nuam ing. Tua hi in ah a nihna ah ZPCC media tanute i deihsakna tawh tuhun in ah i Kawlgam a kiteel nading vai tawh kisai buai mahmah kawmkal panin ah Kawlgam bup Myanmar gam kiteelpi general election tu kha 28 ni in ah part 1 hong kipan ding ahih manin tua vaite tawh kisai in ah thu pawlkhat hong genkhia in cih amau i hong request na dungzui in, hong ngetna dungzui in ah a tangzang hong kiguan in ah party panin ah kei hong dingkhia hi ing cih a masa in ah tua hong pulak nuam ing. Tua hi in leitung ah pen na khat beek a mawkna kingah lo. I ngah khat bekbek om. Tua pen bang hang hiam, bang hiam cih leh the grace of God, Pasian hong hehpihna, tua pen mi kim in i ngah hi. Tua hi in ah tun, tukum 2025, 26 kiteelpi hong hih ding ahih tak ciangin, tua sungah, tua kiteelna sungah Kawlgam SAC te i UEC te kiangah mapung kiten a, party kiphuan tek a, ZCD in zong ka na phuan uh a, ahi zongin ah ticket hong pia lo ahih manin tua sungah kihel thei loin, tun tua hun haksa mahmah Kawlgam pen independent i ngah zawh kum 77 hi in ah, i buaipih pen constitutional crisis, အခြေခံဥပဒေဆိုင်ရာ ပြဿနာ maw. Tua sungah bang hiam cih leh liangko kikim lo, i satante kikim lo. Tua pen i buai zawh kum 77 hi. Tutung i buaina pen Kawlgam Union of Burma ci-a i patkhiat belpawl gam panin ah tuni tan 77, kum 77 sungah a sang penpen tempu, a nasa penpen, a nasa penpen hi dinga kilamen hi. Tua hi in ah tua kawmkal sung panin election, general election pen bangbang in bawl loh phamawh hi ci-in ah ngaihsutna tawh kituak in ah, bang i deih a i deih kei ta zongin gam khat kilamkik nading a sia a zan khat kilamkik nading pen election lo ngal tawh na kisem thei lo hi. Tua ahih manin ah hih pen i lampi neu khat hi a, tua lampi panin ah nakpi takin ah puahpha to a, gambup lungkim zawh nading ahi kei phial zongin liangko a tan khat, ahih kei leh i satan a tan khat hong kikim theih nadingin ah constitution pen puahkik nadingin ci mai lehang Hluttaw kisam, parliament kisam ahih manin ah tua parliament om theih nadingin hih election kibawl ahih manin ah i deih a i deih kei ta zongin ah mipite kitawl lua mahmah ta in ah, tua ahih manin ah hih election pen ut in ut ta kei leng, deih in deih masa kei ta leng, tu bangin ah zong election cu ci mai lehang ရွေးကောက်ပွဲ a cu me nangawn a kipiapia ta hi. Tua hi in ah tua haksatna dena kong gen mah bangin leitungah na a mawkna khat bek kingah lo ka cih mah bangin ah party 57 pen UEC in ah recognize in ah tua sungah ပြည်နယ် le တိုင်းဒေသကြီး le ပြည်ထောင်စုနယ်မြေ ci-in ah mun thum nam thum om in ah tua teng khempeuh ah mekuang kilui ngeingai in tua sungah party 51 in ပြည်နယ် tawh တိုင်းဒေသကြီး tawh dena ပြည်ထောင်စုနယ်မြေ cihte ah kilui in Party guk in ah Kawlgam bup level a a lui ding in ah kipankhia uh hi. Tua hi in ah UEC, SAC te i UEC in ah a ci ngiatna uh ah myone 267 ah kiteelna om zo ding ci-in ah amau ci ngiat kholhsa nei uh hi. Tua hi in ah nidang in ah myone 330 pha hi mah taleh Naypyidaw i cihcih Pyidaungsu pyine, Pyidaungsu nemi ci-in ah tun a hihna sungah myone giat ah phuaisuk in 337 pha ta hi ve, myone, a myone na ci le. Tua hi in ah tu tunga kiteel nadingah pyine a mipi hi teel bekbek ding pen pyine panin ah 1330 mimal kiteel khia ding. Tua pen Lower House ci le hang, Pyithu Hluttaw ding maw. Upper House a dingin ah FPTP panin ah 368, tua pen Upper House, Amyotha Hluttaw. PR panin ah 447. Tua pen mipi teelkhiat ding hi. Tua tegel nih gawm le hang PR le Amyotha panin ah a nih a kigawm pen 815. Cih dan hi in ah, တိုင်းဒေသကြီး ahih kei leh pyine, tua le dena i cih Pyidaungsu nemi a kiteel ding pen FPTP pana kiteelkhia ding pen 1187. PR tawh kiteelkhia ding pen 1492. A nih a i gawm tak cianga 2679. Hi in ah a vekpi a mipi teel ding တိုင်းရင်းသားရေးရာဝန်ကြီး zong hi in ah tua pen Kawlgam bup level in a ပိုင်း 1, a ပိုင်း 2, a ပိုင်း 3 om leh tua ding a vekpi a kigawm gai. Ci mai le hang, တိုင်းရင်းသားရေးရာဝန်ကြီး cih pen Kawlgam bup a ding in ah 101 kiteelkhia ding in ah, a vekpi a tua teng thum, nam thum ci mai le hang, Pyithu Hluttaw a ding, Amyotha Hluttaw a ding, တိုင်းရင်းသားရေးရာဝန်ကြီး ding, a vekpi a gawm pen mipi teel bekbek pen 4925 tu tung in ah pha ding hi ci. In ah tu tung in ah a ပိုင်း 1 panin ah myone 100 ciang လျာထား in ah tua sungah a diakin ah ei Chin pyine bang a ci le hang myone kua om lakah myone nih bekbek a kiteel thei ding hong suak in a ပိုင်း 1 sungah. Tua in ah Khalkha le Tedim. Hi in ah tua sungah Tedim sungah pen မြို့ နှစ်မြို့ pa maw, Tedim မြို့ပေါ် le Khaikam မြို့. Tua te kiteel dingin cun dong ကြိုတင်မဲ dong tampi takin kipia khin. Hi in ah i ut a, i lungkim a, lungkim kei ta zongin ah tu tung ရွေးကောက်ပွဲ pen pel lo in ah a piang ding thu hong hi ta hi cih pen i muhsa tek hi in ah. Tua hi i gen nop ah tua kiteel ah, kiteel ma in ah i gam kum 70 le kum 7, kum 70 val i buai, minam khat le khat liangko kikim lohna, i Satan kikim lohna, thangpaihna, hehna teng khempeuh pen tu tungah nakpi takin hong puak kham in ah, a kuamah peuh minam kim phial in hiam kitawi ngeingai in ah langpang in, ahi zongin ah tuni tan mipi lam panin ah i kalsuan nop zia, SAC galkap teng khempeuh lumlet ding, mipi galkap in form ding, gamlam kik ding cih i ngaihsut ahi hangin ah, i ngaihsut bangin ah tuni tan ah kum 5, kum 4 val, kum 5 sung bang thupiang sung i et kik tak ciangin ah mipi kigen thei mahmah in ah haksa mahmah hi. Tua ahih manin ah a diakin ah ka gen nop ah tutung election pen i phiattan loh a phamawh zong a kiphiattantan hi ta. In ah Zogam sunga om Zomite in hiamtawite i hi zongin ah i lungkim kei ta zongin Bangbang hi tua kikhelna sungah party, i Chin Pyine bangah party nga kidem ding hi in ah, tua sungah ci mai le hang a tom in ah CCP, ZNP, USDP, Pi Tong Long, KNP ci dan hi in ah, tua teng bang kidem ding hi in, ZNP panin ah ci mai le hang i minampihte mah ahi party khat hong ding thei in ah, amau bangin ah Chin Pyine ah mun 19 bangah kiteelna lut dingin hong hi ahih manin ah, i gen nop ah lungkim a lungkim kei ta zongin ah, ei mi a nungta Topa Pasian thei Zomite i hih manin khutkhial het lo in ah, hoihtakin ah i kithapiak nop kei teh kithapia kei zaw mai ni in, i kinawngkaisak loh ding, tua pen kei hi lam panin ah, kei mimal in ah tua zong ngetsak nuam ing. Tua hi in, hih election hangin ah i gam pen hong kikhel pah ding cih zong hi lo in ah, hih dungzui in ah lotdaw hong om leh, lotdaw naingan hi hong pai ding, phoisi pong zong a kilawm ciang khat, i thukhunpi, Kawl Myanmar gambupi thukhunpi zong a kilawm ciang khat hong puah pha lo ding kici thei lo hi. Bang hang hiam cih leh tuni tan ciang a mipi hi ta leh, hong uk kumpite hi ta leh, aana hong sutkhiate hi ta leh, a kuakua in Myanmar gambup a om mi khempeuh in i tuah thu ahih manin ah, hih bang tawh i Kawlgam pen i kalsuan zo nawn lo ding cih pen mi kim in kithei, a neu a lian in kithei. Tua ahih manin ah nidang dan in ah i constitution zong pen tampi tak, federal constitution pi hong pian nai kei phial le zong, 2008 constitution pen lotdaw sung panin ah kipuah thei dingin ah kei bang a lamen hi ing. Tua hi in ah tua sungah pen a niam penpen in ah centralize panin ah decentralize maw, decentralize lai in ah hong pai dingin ah, tua khit ciang mualtung mite le hiah Kawlte ci mai le hang, Kawlte i liangko kikim theih nading, tua zong check and balance tampi tak a piang le bawl ding cih zong, zak kiaukiauna om in, a piang nai lo thu hi in, thei khang in, ahi zongin ah tua teng khempeuh hong piang theih nadingin ah Kawl kumpi ci mai leng SAC kumpi in ah tu laitakin ah a hanciam mahmah laitak uh hi in ah, tua sungah election ah Kawlgam bup ah party 57 om lakah Zomite zong party khat in ding i hih manin tha i kipiak nop kei phial le zong i kikengsiah lo ding. Tua pen nakpi takin ah hong gen phapha nuam ing. Tua in ah tua sungah zong a beisa hun in ah ZCD party panin ah a om ahi Pu Pau Lun Min Thangte, Nu Mang Cing Ngai Mangte, tua khit tak ciangin ah Pu Do Cin Thangte pawl ahi zongin, Pu Thang Sian Thawngte pawl ahi zongin, Pu Hau Mun Khaite khawng ahi zongin ah, tu laitakin ah ZNP sungah pan lai in ah tha pia kei uh hi cih i muh teksa om mah bangin ah, ei khat le khat Pasian biate, thu um mite i hih manin ah, tua pen nakpi takin ah i ngaihsut ciat ding, tua pen hong gen phapha nuam ing in. Tua hi in ah a tawpna dingah ci sai le hang, hih i Kawlgam pen bel i deih penpen ah hih kiteel ma in ah, naingan hi ci mai leng sagawai a wungweng khat ti sau ding in ah, tua khinchin tungtawn panin ah thukimna, a taita khat ciang thukimna om khit tak ciang, zui kaupuai bawl hi leh, tua hi leh tampi tak i gam kilamzia, tua a diang ngeingai hiamtawite na dongin ah lungkim zah dong dinga a piang thei ding thu hi napi in, a tua pen hong hi thei nawn lo in ah, tua ahih manin ah Hlutdaw nainganzi lamah tai ding cih hong ngaihsut uh tak ciangin tua election pen hong hanciam pha mahmah uh suak in, tua ahih manin ah bangbang ahi zongin ei thu um mite i hihna dungzui tawh kituak in ah upna, lametna le itna mah tawh khut kilen in ah maipang khop ciat ding ken hih lai mun panin ah a kuamah peuh hong zawn nuam ing. Tua teng hi phot in cin, tua sung panin ah dotnop tuamtuam om le zong, tua themno khat hong kik ni. Nakpi takin ah lungdam ei. Lungdam ei, Pu Khup, zaknop mahmah ei. Tuni Kawlgam sung kitel ding hun zong kingaklah mahmah. Zomi sungah zong tuni in ah kitelna sungah hong lut thei Zomite zong kihel ahih tak ciangin ah hih lai munah mi tampi takin zong hong en, dotna zong pawlkhat comment zong om toto in ah, hih lai munah dotna khat ah party le Zomi movement kibang hiam cih dotna khat om masa in ah, dotna nih le thum bel om in ah, nang i dawn nop dandan khat in ah mate, nong dawn nadingin ah hong thum ing ei le. Party pen political party hi in ah, ahi zongin tua political party in ah minam movement pen sem thei maw. Tua lo a pen a Zomi movement pen titana zong ahi hi ki-om, a beisa hun a zong kisem. Tua hi in ah party te tawh khut kilen a sepkhop toto ciangin ah, tampi tak muibun zaw le, ci bai leng tangzai zaw thei mah ci hi. In ah, kibang lian lo napi in kizawi tawi, kizawi tawn ci mai ni. Hi in ah, ahi hang a party om lo in ah Zomi movement kisem thei lo hiam ci leng hi lo. Party om man a Zomi movement thahatsak zaw cih dan lam in a gen nuam zaw ing. Lungdam ei. Lungdam ei le. Tua ciangin ah dotna nih le thum zong om in ah, tutung hih kitelna sungah, Kawl kumpi in ah thukhun, constitution bang puah pha kei, puah pha nuam tuan kei leh mualtung mi kipawlna PRCF cihte khawng in ah i a next ah plan a gelna khawng bangbang ci bai in ah i a dangte in ah gelna khawng a i lut kik mai diam, ahih kei leh zong gelna dang om hiam cih khawng nang i sandan muhdan nong gen thei lai diam? PRCF bel 2021 pek a kiphuan hi in ah, tua pen a Kawlpau in ah ci leng ဖက်ဒရယ် တည်ဆောက်ရေး ပြည်သူ့ကိုယ်စားလှယ်များ ကော်မတီ kici PRCF hi in ah, tua sungah ZCD zong ka na kihel uh a, mualtung mi party 13 tawh kihel khawm in ah tua min mah tawh zong ci mai le hang leitung bup ah, ASEAN Conference khawng hi ta leh, ASEAN Summit lian bel kei in ah, special envoy te i sapna tawh kei bang ci mai leh i party aiawh in PRCF min tawh a Thai gam hi ta leh, ya Indonesia, Jakarta nangawn ah na na kihel zel ing in. Tua hi in ah party pen ci mai leng ZCD party bang gen mai le hang, party pen ci mai leng party kisiau kik, a nuntak kikna le ticket kingen kik napi in, ahi zongin amau a tai a khan mah ang mu hi ding hiam, a bang hiam khat tawh ticket hong piak loh tak ciang a, tua party ci mai leng PRCF kipawlna mahmah in zong bangbang hi leh guai aw, ei PRCF member teng in ah 2008 constitution nuai panin ah tua kikhelna amendment neng khat zong om lopi in ah, bangmah sem kei ni cih thukimna ka neih uh tak ciang a, party zong min dang tawh kiphuan kik nawn lo hi in ah, tua phuan thak ci mai le hang, ZNP bang bel a min a min a ci le hang Zomite mah hi. Ai a party kibang maw cih dan in ah ci leng party pen kibang lo, i policy zong kibang lo, i kalsuan nop zia zong kibang lo. Ahi hang i minam vai i sep nop pawlkhat bel kibang in ta, bang hang hiam cih leh minam khat i hih manin ah, Tua hi in ah ko bang zong, ci mai le hang, ZNP pen kan kuat tuan lo. Nakpi takin ah complain lo. Bang hang hiam cih leh i sanggam ci mai le hang, i Chin ten ah, Chin State ah party hong phuan uh ahih manin i om lo sa in ah i om ding hoih hi. Tua hi in tu laitak pen den a thulu dan in ah ka gen mah bangin leitung ah a mawkna in ah na khat bek kingah lo. Nothing is not free maw. Tua hi mah bang tu laitak a party a dingte i challenge pen nasia mahmah. Hi in ah, tua hi man kei bang theisiam mahmah, kei mimal in maw. Tua in hong hanciam un. Ahi zongin vui a phak kuan in khawl cih dan in ah, tawp cih dan in ah bel hong hih sawm kei un, hong hanciam mahmah un. Semkhawm ding, i sepkhop theihnate ah semkhawm ding, pang theihnate ah pangkhawm ding hi hang, cih mah ka na gen. Hi in ah pawlkhat ten bel a ZCD mah hi cih dan khat in gen in, tua bel hi kei. Hi in ah policy zong kibang lo, ZCD mah hi cih theihna ding a, a min zong kibang lo, ZNP hi in. ZCD pen ZCD, ZNP pen ZNP cih dan in ah mipi in zong nong telsak ding uh. Hi in ah ahi zongin tu laitak in ah hun haksatna tampi tak kawmkal pan in ah amau i maban zong gik mahmah ding ahih manin, i Zogam ah bang i tha i piak nop kei phial leh zong amau pen kengsiah kei ni cih kei mimal in ah tua hong gen khia nuam ing. Lungdam ei.